Leitung thuthang en suk khawm leuleu ni le maw. Tuni na sun mung in ah leitung thuthang a genna October kha 15 ni sung thuthang tuamtuamte ngaisuk khawm ni le maw. Netanyahu in bang thu gen hiam? USA te in ah Israel a ding bang na sem hiam? Maw, Russia te in ah Sente mai et maw, tua gen ding. South Korea le North Korea hong gen ding. Kawlgam thu a kisam le hong gen ding maw. Kawlgam zong a lamdang, PDF thautawite i thahatna a lamdang om maw. Tua khat gen ni ei, lungdam ei guai. Tuni bang gen nuam ka hiam cih leh Israel Middle East buaina thu hong gen ding. Netanyahu in bang na na gen hiam cih leh, Netanyahu in a mi khawn genna bang na na gen hiam cih leh, hih Iran te do kik nading ahi zongin maw, bangci dih a hih USA te i thugente ahi zongin ah aman bang dingin na na gen hiam maw? Iran te mipite kiangah bang na na gen hiam? Tuate gen ding hi hang ei. Iran te mipite in ah pen President Netanyahu in bang na na gen hiam cih leh, Iran te mipite na na theih ding uh kong deihsak in ah, Iran kumpite in no mipite hong khual peuhmah loin maw, hih Israel a buaisak Hamas thautawi ahi zong, Houthi thautawi ahi zong maw, hih Hezbollah thautawite pen panpih in no i sum neih zahzah tawh no i Iran mipite i kisapna hong kinbawl loin hihte i thau zat theih dingin maw, Israel a buaisak nading un pen budget tampipi zangin ahihnate uh no Iran te in na theih ding uh kong deihsak hi ci-in ah deihsakna lianpi thu na na gen hi. Lamdang i sa hiam? Tua khit ciangin bang na na gen hiam cih leh, ko Israel te hong simmawh, hong khoih, hong nawngkaisak hih Middle East gam khempeuhte in pen ko ka hih theihna ciangciang uh, ka pat lohna uh om lo hi cih khat pen genkhiatna nei ahih manin tua kammal pen leitung mipilte in ah, Israel ten Middle East Iran te hong do ding tak, hong do taktak ding hiam cih khat in ah lunghimawhna kigen zeizai ei maw tawh. Tua pen hong gen nuam ing ei. Tua lo bang hong om hiam cih leh, nungin Hezbollah te in ah Israel te hong kapna maw tawh, hong kapna, hih Iran te i dawngci piakte tawh hong kapna tungtawn in ah Israel te zong na na tuahsia in ah, hih Israel te training a nek laitaka a drone te khat na na puak kham in ah Israel galkapte guk maw khat, li maw khat si pai in ah, nih nak liam mahmah in ah 50 kim bang liam ci khat zong thu a om maw. Tua hi in ah a gen tak uh ciangah hih Israel te i leitungah a minthang li cian zan kakuai zi sanit a dawngci 300, 400, 500 a cicihte uh pen puahphat dingin zong gelna nei uh ci-in ah USA te mah lunghimawh uh ahih ciangin zani a i gen dan mah in ah khuit dawngci kakuai zi sanit a cih maw. Tua sangah a hoih zawte zani a puak i cih maw. Tua puak hi cih zani a i gen pen tua mah kigen mah tawh tuate a laih ding, tuate a huh dingin ah tua i hih drone tawh kisai USA tatte zong, USA te zong a puak khin ahih lam kigen phapha ni. Tua bang hanga lut thei hiam, a gam sungah bang hanga lut thei, a veka na na dal thei tuan sam lo hi tua kei mah tawh in hihte gen ni ci leng, hih dawngci kakuai zi sanit pen a sennak tam mahmah tuak e maw. Cih dan hi, tua pen leitung thuthak sitset hi. Tua lo in ah Netanyahu in ah pen Iran te pen do kik ding pen gen khia ta e maw. A galkap pute zong gen khia ta, bang gen hiam cih leh Israel te in, ko Israel te in ah pen USA te tawh kizawm a nasem ka hih mah bang un USA President Biden genna tawh hih Iran te i nuclear kap ding pen hong phal lohna tawh kizui in, hih gas tawh kisai hong kap ding hong phal lohna tawh kizui in tuate ka kap kei ding uh, ahi zongin a dang ka sem ding uh hi cih genkhiatna khat nei hi. Gal bel hong om in ci, en toto ni mah tawh. Tua khat kician mahmah in leitung news ah popular mahmah hi mate, ci khat kigen nuam hang hi. Tua lo in ah thupi ah bang hong om hiam cih leh i thu a sau ding leh a hi detdat ding deih lo i hih manin a tom kimcing dingin hong gen nuam ka hih manin gen zanzan ning ei, pah tawi kei ning ei. Ina USA Biden uliante admin, Biden admin uliante khatin zong a genkhiatna Iran te ina Donald Trump pen lo cian muh a sep tawntung na, nunga New York a zong nungkala a camping bawlna a kilo cian nuam mah tawh thau tawi mi nih ahi a he, a man uh ahi ve. Papi mah in a tua tawh kisai hih Biden a suya te zong hih Donald Trump a lo cian nuam pen Iran kumpite tawh kizom na hih manun hih nong khawl kei uh leh Donald Trump nong khoih khak zenzen uh leh kong thuk pah lian ding uh hi ci-in ah Biden a suya te zong Iran a suya department te laikhak ci-in ah leitung news ah kigen e. Thupi veve ei mata ci ni e, tua pen thu khat ci ni e. Tua lo a Russia tai to pang ni, Russia naingan cia zi wan zi pa pen Sen gam ah na pai in Sente tawm ah na na liak suk in ah ei Sente le Russia te pen gal lam ahi zongin na khempeuh ah i kizopna a sang penpen ah i hih ding pen a kisam hi, hun hi ci-in ah thumna tauna khat na nei ei mata tua pen leitungah news in ah hong popular mahmah cih ding hi. Tua lo in ah zani a i gen dan mah in Sente in ah Taiwan kim kop a gal na na, gal sim dang ah pen na na viak ziahziah mata zani a i gen. Tua lo North Korea tai pang ni, North Korea in nunga i gen mah bangin ah South Korea te tawh kizopna lampi khempeuh, meileng lam khempeuh na na sat tan manin ah, a hangin hih South Korea lam pana North Korea kumpi a mut ah hih mipi public mite in ah tua drone khawng na na lawn in lai khawng North Korea lam khawng ah na na kiasak in North Korea pa i hoih lohna thute khawng na na gen ahih ciangin tua pen North Korea te na kheh lua tun khat vei nong hih lai uh leh gal sim nading in ah ka awngkhia ding uh hi, leitungah ka phuangkhia ding uh hi ci-in ah tadih piakna khat nei e maw. In ah hih tua drone tawh laikhiatna tawh kisai in bel South Korea kumpite in ko hi kei ung, hih North Korea a deih lo maw tawh hih naupang, bangci di, naupang om mawh pawlkhatte i hi hi cih dan khat in ah nialna khat gen hi. Cih khat leitung thuthak tua om hi maw tawh. In ah tua lo hih zing ciang tua bel hong gen ning e. Hih USA le Sente kizopna, Biden hun lai-a a kizopna sipuazi koi ci hiam? Sen, Pu Donald Trump tawh tua hun lai-in sipuazi kikoi ci zop a, tuni ciangin hih Sente le USA koi dan in ah kizom hiam cih pen zing ciangin hong gen ning e. Tua bel tua bekbek gen ding hi leh zong minute 10 bang sawt ding ahih ciangin ah tua hong gen dah ning in. Kawlgam a dingin bang gen nuam ka hiam cih leh Kawlgam ah pen tua ei i Khuado pawi bawl tawh nik le puan tawh i buai zeizai laitakin ah KIA te in ah a khua ciamteh kei ve aw, za ngei keng. Hih sitbute i thana choh pipi maw, TNA te in zong thana choh, AA te zong thana choh, thana choh a theihsa thum pen na na la a pi pai na teng pai uh e. Kawlgam a dingin tua thuthak hi e. Ei Zogam ah zong i puansilh, i niksilh, i lugak, i talgak te tawh buai loin i Tedim khawng, i bang khawng ah tua danin ah lak zawh nading hanciam leng ut ing e, tua hong deihsak ing e. Tua ci ni e, tuni i leitung thuthak ding tua. Zing ciang Sente tangthu le USA te tangthu le leitung thuthak tu zan a piang teng hong gen kik ning e. Leitung thuthak i ngaih ding tua zah hi cin a, mailam ah zong ngai to khawm zel ni la. Subscribe zong na meksak un cih hong ngen nuam ngei le lungdam ei la maw.